Постараться olacam подкорректировать etmää pesnälär, olsun хорошо. Beş kardaşız, bän en küçük. Benim babam kombaynör işlärdi. Musä. Встретиться olacez около Дом культуры. Смотря опаздывать etmä, zerä обижаться olacam. Köpek gözäl muzıkayı, gözäl resimi yok nicä annasın. A insan annêêr. Bän istärdim te bu türküdä göstermää sesimin predelini. Allah, ani insanı fikirlemää deyni verer kahırlar, hastalıklar. Ani insan durgunsun, zapt etsin kendisini da düşünsün, ani yannış yolu aldı. Açan beni urdu araba, bän ayaklarımı duymardım. En kötü bir bölä geldi bana bir fikir, ani bän kalacam sakat. O deer, aman, ölä kırıldı üreem. Как переводится? Ой, так поломался живот. Valentin Ormancı, hoş geldiniz podkastımıza. Hoş bulduk. Artistsiniz, Gagauziyanın şannı artisti. Da büün çok iş ne var lafedelim. İncä zanaatlar için, da muzıka için, gagauz halkı için, gelecek için, hem geçmişlär için, dilimiz için, hem dä yaşamanın zorlukları için. Zerä anılmış artistlär dä zeet çekerlär. Acı herbir insana geler yaşamasında. Da bu işleri dä büün hep paylaşêrız. Ne uroklar, ne çıkışlar yaptı kendisinä Valentin kendi yaşamanın zorluklarından sora. Şindi bän bir ilk soruş istärdim sizinnän lafedeyim. Ne fayda var muzıkadan? Ne o verer bizä? Onu yok nicä iyäsin, yok nicä cebinä koyasın. Ne fayda var ondan? Benim bakışıma görä, muzıkanın çok faydası var, türkülerin çok faydası var. Çünkü var türkülär, angılar insanı düşündürer, var angısı aaladêr, var angısı güldürer üzünü. Onuştan bän sayêrım, ani açan bir türkü yazılêr, o çok dikkatli lääzım yazmaa o türküyü, ani insanın fikirini kirletmesin. Ama faydalı olsun. Çünkü türkülär bizim yaşamamızda yardımcı olêr. Var türkülär, ani insan ayırılmış, biraz geler, ani te kim sesli, onun durumu bölä. O kableder kendinä o türküyü. Ana için ya da boba için bir türkü, o da aklına getirer anasını, ya geçinmiş, ya da yaşêêr, ya da hasta. Türkülerin dä lafında var. Te bän yazdıydım türkü "Anam", kendi yaşamamı annattım bu türküdä, bir balada gibi. Da. O türkü çok insannara yakın geldi. Da. Açan o türkü çıktı, çok anılmış insannar da bana yaklaştılar da dedilär, biz açan işittik bu türküyü, uşak gibi aaladık. Da. Çünkü, bän dä aaladım. Çünkü açan türkü derin maanalı, hem dä ürektän yazılmış, açan sän onu içindän geçireräk çalêrsın, elbetki o türkü taa yakın olêr insanın üreenä dä, canına da. Açan duyguylan yazılı bir şey, o deyecek başkasının duygusuna da. Dooru. Canını koymarsaydın, o diymeyecek biriciyinä, ölä dä kalacek. Benim şansora rahmetli batüm, topraa elincä olsun, Dmitriy Ormancı, o bana inandı, o bana bir kanat gibiydi. Onun hatırından büün beni herkez tanıyêr. Açan bän Türkiye devletindä işlärdim, çalardım orada restorannarda, otellerdä. O hep gelärdi sıkça seslemää beni. Da o bendän tutundu, inandı bana. Ama o zaman benim sadece vardı türk dilindä türkülerim, angısını genä bän yazdım. Benim vardı bölä bir düş güdärdim, ani Türkiye devletindä bir erä gelmää. Ama Allah ölä yaptı, ani kendi ana topraamda bän taa baalandım ana topraama. Ama genä dä çıkış türküm türk dilindäydi. "Senin adın Yaamur". 2012-nci yılda çıktı bu türkü. Çok sevildi Gagauz radiosunda, çok istendi interaktiv programalarında. Sora bän tanıştım Vasilisa Tanasoglulan, angısı Türkiye bibliotekasının başı. O bana çok destek oldu. Dedi, sän gagauz dilindä yaz. O zaman sän burada anılmış olursun, hem dä bir patriot gibi gösterirsin kendini. Da te ölä yavaş-yavaş başladı bu türkülär üzä çıkmaa. İki türkümnän bän çıktım gagauz dilindä. Yaramaz dädu hem dä Anam. Da biz pazartesi verdik o türküleri Gagauz radiosunda. Aftanın bitkisindä hit-paradta Yaramaz dädu çıktı ikinci erä, Anam dördüncü erä. Bir afta sora birinci erä erleşti Yaramaz dädu, Anam ikinci erä. Bölä aylarlan gitti. Halk sevdi bu türküleri. Sevdi. Da bän açan geldim eni türkümü tanıtmaa GRT-yä. O zaman direktorun, radionun başı bana dedi: "Sän ne yaptın bu türkülän, sän deli ettin insannarı", deer. 2 saatta, deer, 18 kerä istendi bu türkü. Altı kerä koştuk onu. Taa çok koşamadık. Ama bän dä beklämedim ölä. Çünkü bän onu bölä bir şaka gibi yazdım diktofona. Batüm da işitti: "Sän bundan yap, gözäl türkü olacek." Bän dä silmää istärdim. Dedim, bän prikol gibi yaptım onu. Ama oldu. Sesledim onu da, üzä çıktı bu türkü dä. Bu türkü büün dä yaşêêr. İnsannar sesleerlär. Te siz sölediniz, pek meraklı annadêrsınız, pek, pek meraklı. Bakılsa, çoyu insannar bunnarı bilmärdi, istoriyanızı. Türküyü sesleer, Valentin Ormancı yazdı, biler, ama o poetin, o kompozitorun yaşamasını, hem yolunu, hem o türkünün istoriyasını taa çoyu bilmeer. Büün bu işleri açıklarız. Te siz sölediniz, ani muzıkanın bir funkţiyası o duygu göstermää. Bir tarafta insan seviner, aalêêr, o muzıkada gösterer bu duygusunu. Taa var, başka funkţiyalar da var hep muzıkada. O bir soţial hem kultur funkţiyası. Demäk, bän gagauzum, da bän beenerim bu türlü muzıkayı. Birkaç türlü, zerä türlü erin parçalarında türlü-türlü muzıkayı beenerlär. Zerä o bir kimlik harakteristikası gibi. Sora muzıkanın taa bir funkţiyası var. İlaçlamak funkţiyası. Dooru söleersiniz. Çünkü terapiya. Dooru. Benim var bir türküm, Gülümsä. O türkü açan çıktı, çok insannar yazdı bana soţial setlerdä. Ani bu türkü ilaç gibi bizä geldi. Vardı insannar da yazardı, ani operaţiya lääzım da yapsınnar insana. Da deer, bän bu türküyü seslädim, o kadar bana bir havez verdi. Ani bän, korku da kaçtı bendän. Ani bän bilerim, ani zor bir operaţiya geçirecäm, ama bu türkü o kadar beni raatlandırdı. Raatlandırdı. Ani bän pek kolay geçtim bu operaţiyayı. Da biz bu insannan buluştuk Çadır kasabasında. Bän diskımı baaşladım ona. Bu gerçektän canımızı ısıdêr, bölä işlär. Ani biz boşuna çalışmêêrız. Da, demäk, muzıkanın var terapiya hem ilaçlamak rolü. Bu büük bir kuvet. Bizi ilaçlêêr diil sadecä ilaçlar, kopçalar, bilmäm ne, ama var canımız da, o da pek önemli. Çünkü insanın sesindä var energiya, hem dä laflarda da var energiya. Açan da sän onu, eer yaşadıysın, o işleri ne yazdın, onnar taa da yakın olêr insana. Kuvet olêr onnar. Taa kuvetli. Onuştan, nicä deerlär, herbir malın var alıcısı, herbir türkün dä seslicisi var. Siz, yani gözäl söleyiş. Te Bibliyada bana şindi geler aklıma, yazılı, David var ölä bir personaj. Prorok David. Da, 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 o proroktu, sora o padişahtı, anılmış bir geroy, Goliafı öldürdü, başka. Ama o hep muzıkacıydı. O hep şiir yazardı, dua yazardı, psalom kiyadı, psaltir Bibliyada, o taa çoyu o psalomlar, o Davidin duaları, zeetlenärkän, sevinärkän, günaha girdiynän, pişman olarkän da yaşamasını yazardı. Allah ona ölä verärdi ilham. Da çok işlär, o kimsä sıraları yazardı, hiç annamardı, naşı o prorokluk sıraları, zerä gelecektä bir şey olacek, o kimsä annamêêr. Demäk, herbir yaradıcı insan, bir element her kerä geler, ani diil, ani onda yok, dışından geler. Allahtan geler. Da Davidtä dä bu vardı. Ama te terapiya rolü için muzıkada hep Bibliyada yazılı, ani vardı bir padişah Saul, da o Kimi kerä te pek üfkelenmää başlarmış. Bir fena ruh onu zeetlärmiş, yazılı. Da ozaman çaararmışlar Davidi. Da David arfada çalarak Saul raatlanarmış. Te o muzıka insanın fikirini, te o padişahın fikirini raatlanarmış. Da te muzıka var nicä seni deli etsin. Te pek aar rok muzıkası, açan o barabannar sansın duyêrlar, o seni var nicä deli etsin, a var nicä raatlandırsın. Te bu büük kuvet. Dünnedä var çok stillär. Her insan kendinä görä, zevkinä görä ayırêr ne seslemää. Onuştan var insan, kim pop muzıka sesleer, kim halk muzıkasını sesleer. O senin içindän geler, onu da sesleersin. Onuştan, nicä deerlär, ani her insan ne aarêêr, onu da bulêr. Türkülerdä dä aarêêrsın. Sän, şindi senin probleman var. Sän ona görä bir türkü sesleersin, angısı seni raatlandırêr. Ya da o türküdä ölä var laf, ani seni havezlendirer. Evet, evet. Da sän bulêrsın bir çıkış o problemadan. Da, bu önemli. Da, da, o pek, pek, pek meraklı. Hem dä taa bir iş, te başararak bu temayı, muzıkanın rolü bizim yaşamamızda. Bir Britaniyada bir filosof vardı, diil çoktan öldü, Roger Scruton. O incä zanaatları aaraştırardı. Da o yazêr, ani muzıkanın hem herbir incä zanaatın, incä zanaat, iskusstvo, var bir önemli rolü. O getirer herbir insanın akılsına, ani o insan, o diil hayvan. Demäk, bän muzıkayı iyämeycäm, o beni cöbümä koyamaycam. O resim duvarda durêr, o bana fayda, benim güüdemä, o beni ısıtmêêr. Ama te bölä incä zanaat işleri, te o gözellik işleri, onnar getirerlär bizä aklımıza, te o büük gözellikçi, Allahçı, ani verer bu gözellii bizä bu erä. Hem incä zanaatın arasında bulunarak biz taa bir kerä getireriz aklımıza, ani biz insanız, biz diiliz hayvan. Ama insannık yok. Bän te şindi bir taraftan esap alêrım, ani bitki yıllar pek az sokaklarda gülär üzlü insan var. Bän Sovet Birliindä yaşadım. Biz o zaman herbir işä sevinärdik. 10 kapeyka verdilär, kinoya gittik, biz sevineriz. Şindi uşaklarda herbir iş var, ama hep bölä suratları yok, gülüş yok suratlarda. Suuk suratlı, serin ürekli oldular. Bu bir problema. Hepsi baalandı bu telefonnara, internetä. Biz küçükkän oynardık sokakta, türlü-türlü yalna gezärdik. Hastalanmardık. Evä zordu bizi kovalamaa. Vardı açan iki programa vardı. В гостях у сказки, Ko skazki beklärdik biz, ani te gelecek Ko skazka da biz siiredecez dä. O bizi nesoy ölä havezlendirärdi. Şindi uşaklar sadecä telefonda. Sokaa çıkmêêrlar. Onuştan da problemalar. Bak, şindi uşak, ani aalamasın, ona telefon vererlär, hadi oynasın orada, anasını, bobasını dürtmesin. Ama uşak bölä yakından hep bakêr, hem gözlerini bozêr. Hem dä bän taa öncä... Fikirciini bozêr. Fikirciini bozêr, harakterini bozêr. Bän taa öncä TikTokta var, TikTok vardı bendä. Bän bölä parmaam kırılacek, lenta bitmeer. Bakêrım, sabaa olmuş 6. Avşam dualarını okumadım. Dooru söleyim, bän yatmadan öncä hep bölä analiz yapêrım. Ne yaptım bän büün? Ne işlän bän gücendirdim Allahı? Kimä bir islää iş yaptım, kimä bir prost? Da bän bu analiz yaptığını bän pişmannık duyêrım. Çünkü aldanmayan say bir Allah. Ama biz aldanêrız. Da, aldanêrız, günaha gireriz. Günaha gireriz, ama en önemli pişmannık duymaa. Çünkü bilmeersin, sän uyanacan mı sabaalän, uyanmayacan mı. Bu önemli. Onuştan bän bölä düşündüm, bän hemen sildim o TikTok, başka kullanmêêrım. Te kaavi adamsın, siläbildiniz. Bu çok önemli. Ama taa çoyu silämeer. Ama te şindi bakılsa, yavaş-yavaş biz te uyanêrız, annêêrız, ani onda var nicä büük... O çalêr bizim yaşamanın çok büük bir parçasını. Vakıdımızı çalêr, hem dä sıkıştırêr bizim fikirimizi, neylän o isteer. Taa ileri, açan internet sade başladıydı, o ölä bir serbestlik, bolluk bir eriydi. Bir er, neredä te bol var nicä söläsin, ne isteersin. Orada yoktu propaganda, yoktu nasılsa acenda ya da nesä başka işlär. Şindi internet dä oldu dolu yalannan, Propagandaylan, o baş bir metod, neredän, baş bir er, neredän insannarı denerlär fikirlerini çevirmää. Da şindi artık da. Te Moldovada zakon çıktı diil çoktan, ani şkolada, bän sayêrım, ani yok nicä telefonnarlan uşaklar kullansınnar urokta. Sora büün okudum haberlerdä. Şveţiyada tezdä çıkaceymış kanon, ani küçük uşaklara olmaz telefon. Ya da te Instagram, Facebook, TikToka girmää deyin, lääzım olasın en azdan 15-16 yaşında. Taa küçük yaşta yok. Başlêêrız akıllanmaa, zerä ini donandıynan, haşlandıynan, sora fikirin koşulêr, ne yapmaa, ne yapmamaa. Dooru. İnternetin faydası var, ama var zararı da. Herbir iş. İnsan seçer, ne isteersin sän. Ama internetin yardımınnan bizim dä yaratmalarımız yaşêêr. Taa sizin yaratmalarınız. Tanıdêrız. Muzıka yaşêêr. İnsannarlan da taa kolay baalantı kurêrsınız. Ani ne düşüner, yazêr, açıkça yazêr. Eskidän ölä yoktu. Ama şindi, ama bän sanêrım, ani te nicä ileri dä artist biraz taa uzaktı insandan, taa büük saygı vardı artistä. Şindi o kadar yakınnaştık ki, ani artık seni sokakta da insan görsä, vau demeerlär. Ya şindi sän, örnek vereyim, Tarkanı mı gördün, bunu mu gördün, sän şaşêrsın. Ama açan sän sık-sık onu görersin, o kadar özel diil. Gelmeer o kadar özel sana. Sınaşêrsın. Sınaşêrsın. Puşkin yazardı taa Evgeniy Onegindä. Ani sınaşmak verili bizä Allahtan bir kısmet gibi. Привычка свыше нам дана, замена счастью она. Dooru mu, diil mi dooru? Taa lääzım düşünmää, bu meraklı bir tema. Te meraklı bir ideya siz sölediniz. Az kim te onu açıktan söleer. Ani insannar taa çok te ölä suuk ürekli olêrlar. Hem suratlarından belli, gülär üzlü az insan biz göreriz. Ama açan radioyu sesleerim ya da te insan arasında bakêrım, işleyeräk insannar nasıl muzıka sesleer, o şen muzıka. Taa bölä ritmik, şen, sevindirmä. Bu nedän ölä? Beki isteerlär bu şen muzıkaylan biraz sevinmäk yaşamalarına mı katmaa? Zerä krizis var burada. O sayıda... Besbelli ölä, çünkü insan o kadar bıktı bu problemalardan. Şindi hepsi paalı oldu. İnsan, çoyu düşüner, nasıl kışı geçirecäm, uşakları nasıl giidirecäm, üüredecäm. Onuştan insan sıkıldı da bundan. İsteer bölä taa pozitiv türküleri seslemää, ani biraz havezi dä kalksın, taa bölä açılsın insan. Onuştan sesleerlär bölä şaka türküleri, bölä pozitiv türkülär. Ama siz te nicä halis bir artistsiniz, diil sadecä vermää insana ne onnar isteer, ama siz gösterersiniz yaşamanın türlü çeşitlerini, yaşama ölä nicä var, kendi üreenizi paylaşêrsınız başka insannarlan, sevinmäk dä, aalayış da, kahır da, filosofiya da, aylä dä, migraţiya da, ana teması, başka te sizdä hepsi bu temalar var. Da bu gösterer, ani bölä bir kompleks bir artistsiniz. Diil sadecä bir sevinmää, ama te, zerä yaşamak da ölä, türlü-türlü. Solomon yazêr bir erdä var, Bibliyada, Ekklesiastikada, ani akıllı adam gidärmiş aalayış evinä. Te neredä aalêêrlar, kahır var. Zerä o evdä sän taa çok akıl üürenecän, alacan kendinä taa çok fikir. Ne kadar sevinmäk evinä gidärsin. Demäk, neredä bän taa çok düşünerim yaşamak için, Allah için, canım için, benim üreem için. Neredä? Açan giderim ölüyä, açan düünä giderim. Ölüdä taa çok düşünersin. Da, düündä sän düşünmeersin. Düündä, demäk, da te Solomon geler bir çıkışa, ani taa faydalı bizim canımıza te o aalayış erinä gitmää. Onuştan da Allah, ani insanı fikirlemää deyni verer kahırlar, hastalıklar. Ani insan durgunsun, zap etsin kendisini da düşünsün, ani yannış yolu aldı. Çünkü geniş yoldan kolay gitmää. Da. Çok var serbest. Git bunu yap, bunu yap, hırsızlık yap, ne istersin yap. Ama onun Ama dar, tikenli yoldan gitmää zor. Da. O kurtuluş yolu, ama ondan zor. Hem dä Herbir insan, ne yazık ki, seçmeer o yolu. Zor gitmää o yoldan, ama kurtuluş yolu. Onuştan bän te açan küçükkän, bän hep, anam beni kliseyä götürärdi, bän bilärdim hepsi yortuları, okardım da ihtärlar, ani oturardılar sokakta, hep sorardılar: "Valentin, sabaa nesoy yortu? Büün ne Bibliya, Evangeliyada okundu? Annat bizä." Bän annadardım. Onnar da bana annadardılar, çok faydalı, çünkü arif insannardı. Da çok işlär benim aklımda kaldı. Bän onnarı sora kullandım kendi türkülerimdä. Te neredän geler? Hem dä herkez därdi, ani te görecän, gelecek ölä bir vakıt, ani te bu büük evlär var, te o büük başlar boş olacek, diptä insan yaşayacek. Şindi ölä olmadı mı? Gaz paalı, bu paalı, hepsicik kufreciktä orada, hepsi toplanmışlar orada sıcakta. Ya da därdi, gelecek ölä vakıt, ani insanda herbir şey olacek, ama insan bir şey sevinmeyecek. Te biz bu vakıttayız. Hepsindä bakêrsın, genç kızlar da araba kullanêrlar, denizlerä giderlär, kafelär, restoran, hepsi dolu, gözäl rubalar, bilmäm ne. Sevinmäk yok. İleri benim anam därdi, annadardı, ani iki vardı fistan, bir vardı her gün giyärdik, bir dä tutmalık. Bir fıçı şaraba diiştirärdilär bir fistanı. Ama ona bilärdilär o fistanın deerini, paasını bilärdilär. Nicä dä biz, açan uşaktık, biz bilärdik, ani oruç, yaalı inmeer. Heresi paskellä karşı, paça kokêr, bilmäm ne kokêr, kokular. Aldanabilirsin, anda bilersin, ani diil lääzım. Çünkü küçüktän üüredildin buna. Hem dä bunun paasını bilärdi. Şindi insan büün mü, sabaa mı istedi, paça yaptı mı, bu мясной салат yaptı, bilmäm ne. Sevinämeer artık. Sevinmeer, çünkü her gün bol var. Ama biz beklärdik onu. Te filosoflar söleer, ani te bu problema şindi bütün dünnedä, zerä biz yaşarmışık, onnar yazêr, postdistsiplinar erasında. Bundan öncä biz yaşardık, distsiplina vardı. İmäk distsiplinası, iş distsiplinası, saygı, iyerarhiya bölä. Ama açan te bu postmodernizm filosofiyası, ol serbest herbirindän, sän lääzım çorbacı olasın, yaşamında sän padişahsın, herkezi başkasını unut, sän ol te kendin, kendini, ol büük, ol milioner, te her işin bölä dolu dünnedä. Da bu neyä getirer? Ani postdistsiplinar erasına, ani distsiplina diil lääzım artık. Ne ayledä, ne fikirindä, ne imektä, ne bir şeydä. Da sän, te bölä bir haos olêr, da sän dolaşêrsın, karışêrsın. Zerä distsiplinasız sän büüyämeyecän. Hem senin canın da duygusunu kaybedecek. Te o incä işleri, angılarını biz duyêrız, gözellii, kahırı. Onuştan te benim anam därdi, ani lääzım küçüklüktän uşaa üüretmää, nicä dooru yapmaa. Da. Därdi, ani dal açan eşil, o burulêr. Da. Ama açan kartlaşêr, o kırılêr. Kırılêr. Onuştan hepsicii vakıdında lääzım yapmaa. Te ani insannarda şindi çoyunda hepsi var, ama sevinmäk yok. Bu işlär için pek, pek lakonik olarak bir cümledä Hristos söledi. Ne fayda insana? Bütün dünneyi kazansın, ama kendi canını yaralasın ya da bozsun. Что пользы человеку, если приобретёт весь мир, а душе своей повредит? Yok fayda. Zerä bütün dünnä yok nicä senin canını sevindirsin. Dooru söleersin. Nicä dä Hristos därdi, ani zor zengin insana gök padişahlıını kazanmaa. Da. Ama bu söleyiş, ani diil ani herbir zengin cendemä gidecek. Diil, diil. Var zengin insan, ama iiliksever. Da. Ani yardım eder, da, ürektän. İki ruban var, birisini baaşla, kimdä yok. Ama şindi bakêrsın, gençlerin garderobları dolu türlü-türlü rubalan. Ha, bu modadan çıkmış bu. Çünkü onun paasını bilmeerlär. Burada kabaatlı ana hem boba. Baştan lääzım uşaa üüretmää. Ani uşak bilsin. Da o açan dooru üürenecek, o kendi uşaklarını da ölä üüredecek. Başka türlü ne olsa. Biz bakêrız şindi, uşaklar baalı bu telefonnara, kompyuterlerdä gösterer te videolarda, ani anası ya da bobası alêr elindän telefonu, hızlanêr urmaa. Ya da hazarlêêr kendi anasını, bobasını. Bizdä ölä yoktu. Bän tutêrım aklımda, bän kaç, 14 yaşındaydım da bizim komşunun bir çocuu vardı, pek yaramazdı. Hiç seslämärdi bobasını. Da bobası ona izin vermedi gitmää pruda yıkanmaa. Bu gitmiş. Bu çocuk da paklêêr ördeklerin altını. Da bobası geldi, bakêr, gözlär kırmızı, deer: "Bän sana demedim mi gitmääsin pruda? Necä gittin?" "Da naşı gittiysin?" Deer, açan bobam tuttu bir ördek, aazıma urdu. Doldu kondeylän, deer. O zamandan sora karşı yok bobana. Hemen lääzım bunu kesmää. Başka türlü olmaz. Da o duydu, ani lääzım olsun disţiplina, lääzım olsun seslemäk. Da bu ders verdi ona fayda bütün yaşamasına. Dooru. Sora. Biz beş kardaşız, bän en küçük. Benim babam kombaynör işlärdi. O sabaalän gidärdi 5-tä, 12-dä gelärdi, biz bobamızı görmärdik. Biz uyardık, gidärdi, uyarız, geleriz. Sadecä kışın 3-4 ay biz görärdik bobamızı, ani var bobamız bizim. Onuştan bizi taa çok anamız büüttü, ama vardı bölä bir kiyat duvarda: sän yapacan bunu, sän kümesleri paklayacan, sän gidecän Valentini yasladan alacan. Hepsi bilärdi kendi işini. Küçüktän üüretti bizi boyamaa, keriçlemää, yapmaa her erdä, ani olsun temizlik yapmaa. Şindi dä onnar da kendi uşaklarını üürettilär. Gidersin, evdä kırnak, herisi pak, çünkü üüredilmiş. Küçüktän koymuş onu işä. O uşak üürendi dä biler, ani lääzım olsun kırnaklık evdä. Ama şindi bän, çok var dostum, giderim başka erlerdä musaafir. Maana bulmêêrım, ama benim bakışıma görä bu yannış. Ani gelersin dä uşak çorapları orada, bu burada krosovkalar. O uşak sora kendi uşaklarını nasıl üüredecek büüdüünä? Lääzım o uşaa annatmaa, ani diil islää bölä. Topla ardına. Kedi dä açan yapêr orada nesnesini, gömer ardına. Sora da gider, silkiner, ani kırnak kedi. Ama açan adam palaçor, palaçor, var kedilär dä palaçor. Sevgili podkastı siiredicilär, aklınıza getirerim, ani büünü bizdä programamızda Valentin Ormancı, gagauz kompozitoru, poeti, çalgıcısı hem artisti. Da biz artık lafettik muzıka temasına, ne funkţiyalar var muzıkada bizim yaşamamızda, hem nedän insannar büünü zengin olarak uydurduynan 100 yıl geerincä insannar yaşardılar. Hep o kadar cannarında boşluk hem kahır. Hem neçin büünü insannar çok şen muzıka sesleer, ama suratlarında kahır. Te bu temaları biz lafettik da denedik formulayı bulmaa, nedän bu problemalar çıkêr. Aklınıza getirerim, ani biz İi Çoban kanalında, podkastında korkmêêrız zor soruşlardan hem aarêêrız kazmaa taa derin, bulmaa, ne orada var halizdän, temeldä. Da te Valentinnän şindi bu noktada biz geldik ona, ani insanın temeli o anasından, bobasından adetçä çekilän bu örnek. Hem onnar disţiplinaya da üüreder, sora gözellii paaya koymaa üüreder. Da te ileri dooru gidelim. Şindi siz bana sölediniz, ani artık büük yaşta ilk kerä siz aldınız elinizä Evangeliyi. Var nicä mi annadasınız kısadan bu sizin yaşamın parçacıını? Bän armataya açan gittim. Bän Germaniyada yaptım. Sovet zamanı taa. Sovet zamanında. Orada baaşladılar bana Eni Zavet. Aha, Eni Baalantı. Orada bän ilk kerä okudum Evangeliyi. Ama annamadım, ne yazêr orada. Ama durgunmadım. Taa bir kerä okudum. Dördüncü kerä açan okudum, bän başladım annamaya. Da o kadar bana meraklı geldi, ani bän artık dostlaştım o kiyatlan. Hem dä çok cuvaplar buldum kendi soruşlarıma, angıları beni zeetlärdi yıllarca. Hem dä o kiyatlan, bän sayêrım onu bir, nicä deerlär rusça, книга жизни. O kadar çok üüretti beni bu kiyat. O kadar sansın bir diri bir insannan lafedersin, açan okuyêrsın Evangeliyi. Çok faydalı, çok bir ilaç gibi geler üreenä, annêêrsın çok işlär, çok işlär açılêr. Her kerä açan okuyêrsın, hep eni bir şey açılêr sana. Onuştan, elbetki, insannar açan okuyêrlar Evangeliyi, lääzım dikkatlı okumaa. Dua etmää Allaha. Büün dä, Allahım, bana bir şey eni aç, faydalı. Da, pek meraklı, ani siz armiyada, askerdä bulunarak başladınız okumaa bu kiyadı. Büün dä şansora oldu 30 yıldan zeedä o kiyat benimnän. Hem dä açan benim vardı telä kahırlarım, bän açardım o kiyadı, neredä açılacek, da psalteridä açılardı, ne bän şindi duyêrım, te Allahtan ölä. Da o kadar raatlık gelärdi benim canıma. Ani bän sayardım onu nicä bir minuniya gibi. Nicä чудо дело. Da, da. Onuştan, açan sän ürektän inanêrsın Allaha. Elbetki, var insan deer, bän görmedim, nesoy var nicä inanayım, ani Allah var. Sän lüzgeri dä görmeersin, ama duyêrsın onu. Sıcaa da görmeersin, duyêrsın onu. Sevgiyi dä görmeersin. Yok nicä hepsinä Allah görünsün. Var kimä, deyni biz okuyêrız, ani açan Hristos dirildi, çoyuna göründü. Da. Ama 500 kişidän zeedä görmüş onu. O göründü te ona, kimä lääzım görünmää. Ani fayda olsun. Yok nicä hepsinä. Biz günahkeriz, biz var nicä mı hepsimiz görelim Hristosu. Da. Ama nicä deerlär, ne mutlu te o insan, ani görmedän inanêr. Da inandı. Hristos söledi onu Fomaya. Da, Foma bu dooru. Şüpelenärdi. Aha, aha. Onuştan bän te esap alêrım, te bän giderim kliseyä dä bakêrım, ani ne yazık ki bizim insannar becermeerlär götürmää kendini klisedä. Lafederlär, biri-birini dürterlär. Bän burada durardım, sän kalk, bän burada oturayım. Bu yannış. Biz geleriz dua etmää Allaha. Hem dä Allahlan birleşmää. Birleşmää. Onca açan uşak bobasına lafeder, biz dä ölä gökteki bobaylan lääzım lafedelim. Dua o Allahlan lafetmäk, da. Onuştan klisedä geldin mi, sän sus. Sus da sadecä pişmannık duy. Bän tek her pazar savaşêrım gitmää kliseyä, bän açan gelerim, bän Allahtan hiçbir şey istämeerim. Çünkü bän yok nicä ondan isteyim, çünkü bän bütün afta onu gücendirdim. Günah yaptım. Ama taa çoyu insannar kim geler, ver bana bunu, çocuum araba alsın, kızım ekzamen versin, hep isteerlär. Ama beki 1% insan var, kim pişmannık duyêr. Ani deer, Allahım, prost et beni. Bän yok nicä sendän bir şey isteyim, çünkü bän onu kazanmadım. Bän hep yannışlık yaptım. Kötü yoldan gittim. Sän bana yardımcı ol, Allahım. Bu dooru. İnsannar annamêêrlar, ani sän geç kaldın slujbaya, dur erindä, dolaştırma başka insannarı. Lääzım hepsini intirsinnär, mumu koysunnar, hepsinä ikonaları, o sana, ani Allaha bu yakışıklı diil. Sizdä te bölä bakış pek dooru, kayılım. Zerä siz artık hazırladınız üreenizi Evangeliya okuyarak evdä. Siz dua ederek, siz hazırlêêrsınız üreenizi taa yakın olmaa deyni Allaha sora klisedä. Ama insannar kim cidimä bir kerä aftada, beki yılda bir kerä, iki kerä geler klisedä, da o düşünmeer Allah için başka günnär. O işi dä o beki bölä götürerkän sizleri o annamêêr, ne neyä geler. Da o üzerä bu podkastın amaçların biri, ani olsun motivaţiya insannara, alıp da o Allahın lafını, o kiyatçıı okumaa da taa yakın ona olmaa. Te bu bir derin bir ideya sölediniz siz. Ani var iki bakış Allaha te bizim halkta. Bir bakış o ver, ver, ver. Başka bakış da afet, afet, afet. Ya da var insannar adet gibi. Bu gider, bän dä gidecäm. Da, bän dä. Kendisi hiç bilmeer. Formalizm, formalizm. Da, bölä bir adetçä kalmış, ama halizdän ne o inan, kimdir o, ne var fark, hristiannık, islam, budizm, ateizm, ne, hiç annaması yok. Zerä neydän bu? Zerä okumamış Evangeliyayı. Onu düşünmemiş. Okunmamış da o beki gider kliseyä, ama o taa karannıkta. O taa çıkmadı. Şafka çıkmadı, o annamadı. Te bän gördüm, bän 22 yaşında. Te siz askerliktä kaç yaşındaydınız? Açan aldınız Evangeliyayı ilk kerä? 21. Yannış söleerim, 19 yaşında. A, 19. A bän 22 yaşındaydım. O zaman te Rusiyada üürenärdim. O da benim gibi bir askerlik yılları gibiydi. Demäk, uzak evdän, yalnız, zorluklar, nicä student zorlukları yabancılıkta. O zaman bän taa piştim adam gibi, te ölä. Da orada bän 22 yaşındaykana başladım haliz duaylan, inannan okumaa, düşünmää Allah, pişman olmaa. Da o zaman bana geldi te ölä raatlık canıma. Da bän annadım, ani te bän geldim ona, pişman oldum, o beni afetti. O var, bän inanêrım ona da şindi bän kurtulmuşum. Okuyarak Evangeliyayı gördüm, ani o beni kurtarêr. Görer inanımı, o görer, ani bän pişman olêrım, bän severim onu, da o beni götürecek artık. Bän onunnan bilä. Bän verdim kendimi ona. O benim çorbacım, patronum, dostum. Bu önemli. Açan insanda bu var inan, hem dä sän verersin kendi yaşamanı Allaha, o götürsün. Çünkü o biler, nesoy dooru. O biler, nesoy dooru, da. Bu önemli. Da açan bölä poziţiyadaysın sän. O Allah, bän yaratmak, bän onun ardına, o çorbacı. O zaman sän girmeyecän depresiyaya. O zaman sän büük yannışlık yapmayacan. Ölä ani kırılsın yaşaman hem başkasına da fenalık. O zaman sendä var yol. Sän bilersin, kimsin sän, kim Allah, kim insannar dolayısında. Da sendä var ölä bir dooru dünneyä bakış, da sän realnosti görersin, ölä nicä var o. Ama açan bu yok, haos, senin karışık havan, sän bilmeersin nereyi gitmää. Demäk, sendä var maşina, ama sendä yok amaç, sendä yok karta. Nereyi sän gidecän? Göreyim her erciini. Da bitki-bitkiyä o boşluk taa da pek büüyer insanın üreendä. Ne yazık ki ölä. Büünkü insannarın problemaları te bu te. Te kahırlı suratları te burada te sebep. Zerä baştan yok temel, yok kim, o annamêêr kim o. İnsan artık şaşırdı, neylän o boşluu doldurmaa, da faydalı işlän doldurmaa, ama te bu internettä oturmaa, orada bän gittim bir kerä kazanmaa, musaafirlää dä, o kadar bän şaştım, hem dä gücendim dä, ani oturêrlar iki genç, çocuklan kız. Da ona sölämeer canlı, ani ne gözäl senin fistanın. O yazêr ona SMS. Ne gözäl, ha, saa ol. Bu ne? Robot gibi oldu insannar. Lafetmää, ne kadar taa çok sän insana lafedersin, açılêrsın. Neçin yazêr, ani açan gerçek bir dost, o seninnän, açan sän aalêêrsın, o da seninnän aalêêr. Açan sän sevinersin, o seninnän seviner. Ama var insan, ani sadecä kullanêr sendän bir şey almaa, ama karşılık yok. Bölä insannardan lääzım uzak durmaa. Bän ölä düşünerim, ani. Çünkü yaşamak kısa, var insannar, ani gerçektän sendän büük bir fayda var nicä görsün. Bir laflan var nicä insanı diriltmää, bir laflan da öldürmää var nicä. Onuştan açan söleersin, lääzım düşünmää sölämedän öncä. Ani o insana zarar vermesin. Olmasın, olmasın. Açan nasaat ta verersin, genä lääzım düşünmää. Bän şindi sana deyecäm, al te bu balı dat, ölä islää te bu balın tadı, ama bän onu datmadım. O zaman bän yalancı çıkêrım. Bän öncä kendim lääzım dadayım. Beenärseydim, da genä başka türlü söleyim, istärsin dat, bän beendim, beki sän dä beenecän. Çok dikkatlı lääzım bu. Sölärkän düşünmää lääzım. Te, şindi çoyu insannar artık unuttular nicä lafetmää biri-birinnän. Uzun sürän birkaç saada bölä konuşmak, nicä türkülär söleer, bölä masada oturmak, lafetmäk, artık insannar unudêr nicä. Te bän esap aldım. Kimisi erlerä gidersin, 15-20 minut lafettilär, işlerini söledi, neredä kazanêr, kim hasta, kim saa, ne oldu, haberleri söledilär, informaţiya uurunda. Da bitti, yok ne lafetsinnär. Haydi, alêrız telefonu. Te bu lafetmäk incä zanaatı. Dostluk lafetmesi, o da bir incä zanaat gibi. O da iskusstvo. Laf lafı açêr, açan lafedersin. O zaman te bän gittiydim diil çoktan bir erä musaafirlää. Hepsi telefonda oturêr. Dedim, bän ne yapmaa geldim burayı? Ya saklayın o telefonnarı. Hepsi sakladılar. Bän çekettim annatmaa, nereyi gittim, ne gördüm. Sora kliseylän baalı temalara girdim. Uşaklar açık aazlan sesleerlär. Zerä açan aramızda te bu olêr, te bu açan aramızda olêr telefon. O, biz var nicä lafedelim, bu iş aşırı da var nicä. Ama bu instrument, o yapêr ölä, ani biz sade informaţiya biri-birimizä vereriz. A yaşamak hem insanın lafetmesi o diil sade bilgi, informaţiya. O emoţiyalar, o yaşlar, o duygular, o nasıl biz bakarak biri-birimizä beki incä bir şey işlär esap alêrız. Bu bir kompleks. O diil sadecä te bilgi. Bän sana bunu dedim, sän bana bunu. Bu taa bir kompleks. Da sän annêêrsın, bän insan, bän kompleks. Te bakın, te neçin Hristos geldi bu er üzünä. Te olacek Kolada. Kutlêêrız gerçek. Birkaç aftadan sora bütün dünnä da kutlayacek, sevinecek Kolada yortusuna, Hristozun duumasına. İlkin, taa Hristos gelmedän bu er üzünä, eski baalantıda, demäk, kiyat vardı. Ama sora Allah ne yaptı? Yolladı biricik Oolunu Hristozu bu er üzünä. O insan olarak yaşadı aramızda. 33 yıl yaşadı. Öldü bizim için kruçada, dirildi. Da sora kalktı göklerä. Ama te bu 33 yıl o erdäydi. İnsannarlan, üürenicilärlän bilä. İnsannara izmet etti. Da izmet etti. Ama te bakın, o vermedi sade kiyat, informaţiya, bilgi, te bunu yap, bunu yap. O geldi insannarın arasına, yaşadı. Onnar duydu onu, emoţiya olarak. Yakın oldu ona. Yakın oldu bizä. Yakın oldu bizä. Da te bu yakınnıı o bizä verer. Da bugünü hristiannık o diil sade kiyat. O diil sade Bibliya kiyadı. O baalantı diri Hristoslan. Bu kiyat yardım eder bizä ona, biz annayalım onu dooru. Apostol Yakov yazêr: İnan iiliksiz ölüdür. Вера без дел мертва. Ya da tersinä genä. Demäk, inan pek önemli. Lääzım, inansız biz yok, inan Hristosa. Ama ii işlär, o bir argument, dışanka argument, ani biz halis inancıyız. Demäk, o da, bu da önemli. O da bu. Sade ii işlär kurtarmêêr, sade inandık. O da, bu da lääzım olsun. Elbetki, ölä. Da. Sevgili siiredicilär, podkastımızı saa olun siiredersiniz. Unutmayın paylaşmaa ondan kendi dostlarınızlan. Yollayınız onnara bu linki. Da taa çoyu görsünnär bu bizim podkastımızı Valentin Ormancıylan. Yazılın, repost yazın. Bu pek yardım eder. Gagauz dili ilerlesin, zerä biz gagauzça yapêrız bu podkastları. Hem dä taa ii insannar bilsinnär artistleri. Hem dä şindi biz bu payda lafedärdik, nicä baalı muzıka, hem insanın canı, hem Allah, hem nicä bu işlär biri-birinä etki ederlär. Bän pek beendim sizin türkünüzü, te siz artık onu sölediniz, "Anam aalêêr" türküsü, var nicä sölemää, ölä mi? Ölä. Dürter insanı. Dürter insanı. Biz yok nicä herkerä sade gülelim. Yaşamak o gülüş dä, kahır da, da o da, bu da, bölä bir kompleks insan olêrız. Da herkerä radioda da sesleyeräk, internettä dä herkerä deer canıma. Bän istedim sizä te sorayım, ne siz istediniz sölemää bu laflarlan? Te bakınız, burada var te bölä laflar. Bän okuyêrım bu türkünün birkaç sırasını. İkinci kuplet, ikinci parçası. Kazanca gittim, paranın ardına hep dä kaçtım. Ama te görersin, hiç zengin olmadım. Gençliim geçti, saalıımı da kaybettim. Pek pişmanım, ani vakıdında evlenmedim. Bu benim yaşamamı annadêr. Gerçektän ölä, çünkü gençkenä biz savurgun gibi uçêrız, hep kaçêrız paranın ardına. Hep birisi araba isteer almaa, birisi isteer gözäl giyim almaa kendinä. Ya da herbir insanın var düş gütmekleri, angısını isteer aslıya çıksın. Onuştan hep kaçêrız da o kadar unudêrız, ani yıllar çabuk geçer, hepsini vakıdında yapmaa. Onuştan bu türkü dä çoyuna yakın geldi. Açan bir insan aşırı devlettä da çoktan anasını aramadı, telefonu açmadı. Sesledi bu türküyü, hemen aklına geldi anası. Telefon açtı. Prost et, anacıım. Kaçêrız o tarafa, bu tarafa, unuttuk, bilmäm ne, bilmäm ne. Da bän sevinerim, ani insannar açan yazêrlar bana, ani te bölä olêr işlär. Bän sevinerim, ani bu türkü fayda getirer insana. Ya da var insan, ani anasınnan, bobasınnan lafetmeer, çekişik. Sesledi bu türküyü, aaladı. Sora karar verdi, ya bän telefon açayım, ya da gideyim dolaşayım anamı, bobamı. Prost etsinnär beni. Bu çok önemli. Bu herbir türkün var misiyası. Da. Te bu duygu. Nicä dä herbir insanın var misiyası. Biz er üzünä geldik, hepsini Allah verdi. Bu olêr kompozitor, bu injener olêr. Yok nicä hepsicii olsun sadecä artist, kim kırda işleyecek? Hepsinä Allah vermiş, hepsinä bir beceriklik, onu lääzım kullanmaa. Bu önemli. Da, da, da. Hem siz ölä laf, hem literatura metodlarını kullanêrsınız, te bän pek beenerim. Anam, anacıım, benim anacıım. Bu. Çünkü bän, gerçektän anam bana deyni bir dost gibiydi. Da. Bän mamu demedim ona. Katüşa. Hadi, Katüşa. O da ölä şakacıydı, bölä aktiv bir insandı. Onuştan biz bölä bizim evdä hep şamata vardı, şakalar. Bizim batülarımızda hepsimiz, bobam biraz suskundu, hep ölä susardı. Ama biz dä, bän hem dä rahmetli batüm, biz onu hep güldürärdik. Şen insan. Taa ölä bizä, nesoy, taa yakındı bizä dä. Onuştan özleerim bän o günneri. Artık hepsi daalıştı. Şindi burada sadecä bir batüm benim kaldı. Bir batüm dä Rusiya devletindä yaşêêr. Özleerim bän o günneri, çünkü gerçektän çok meraklı, çok bölä gözäl geçärdi o. Te bu birkaç sırada kazanca gittim, paranın ardına hep dä kaçtım. Görersin, zengin olmadım. Te siz bunnarı çalarak, nicä var nicä aalamamaa, açan halkın yarısının istoriyasını siz bu türküdä gösterdiniz. Yani demäk, yarısından çoyun gagauzların yaşaması bu birkaç sırada, birkaç lafta. Te artistlerin te bu Allahtan vergisi, bu talantı, ani duymaa bu işleri, halkın acısını duymaa da onu lafa koymaa. Çoyu duyêr bunu, ama az kim muzıkaya hem laf bulêr, muzıka bulêr, resim bu, nicä onu göstermää dä. Te siz kaptınız bu işi, da te yaptınız ondan bir şey duygulu. Te bu halis Allahtan bir baaşış. Sizä söleyim, her zaman açan türkülär, benim türkülerim taa çok duyêrlar bölä sabaa karşı. Ya da düşümdä bän işiderim, uyanêrım, diktofona yazêrım, kompyuterdä yazêrım lafları. Sora, bir gün sora başlêêrım tertiplemää onu. Ani uygun olsun. Da açan bän hazırım, sora başlêêrım ötää dooru işlemää o türkülän. Bu türkü açan anam çıktı, şindän sora rahmetli oldu İlya İliç Filev, topracıı ilin olsun. O bana bir gün telefon açtı, dedi: "Ormancı, işittim senin te o türkünü, anam. Sadecä bitkisini işittim, ama o kadar dürttü beni o türkü. Bän hemen telefon açtım GRT kanalına. Dedim: Dima, taa bir kerä yalvarêrım, koş bu türküyü." Dedi, açan bän sesledim onu baştan bitkiyä dä, dedi, aaladım nicä uşak. Dedi, bän ölä bir adamım, ani, dedi, pek kolay-kolay yok nicä aalayım bän, ama bu türkü o kadar derin maanalı, o kadar dürttü benim canımı. Ani, dedi, bän uşak gibi aaladım. Dedi, sän anana baaşladın bölä bir türkü, dedi, helal, ani büütmüş seni anan. Bän isteerim, elbetki, şükür etmää, ani İlya İliç Filev benim yaşamamda peydalandı. Biz ondan üç türkü yaptık. İki duet Lüdmila Tukannan, bir dä Karina Kadınnan duet, o Lüdmila Tukannın kızı. Gerçektän çok becerikli bir adam, artık legenda oldu. Hem dä sanêrım, ani, eminim dä, ani onun yaratmaları hep yaşayacek. Adam gider, ama açan o yapêr ürektän kaliteli iş, o iş yaşêêr, o türkülär yaşêêr, o muzıka yaşêêr. Gerçektän çok önemli bir adam bizim kulturamızda. Pötr Moysa da ölä. Biz Pötr Moysaylan tanışardık. Bän hep gelärdim Anjula studiyada. Orada lafedärdik. Bir gün teklif etti beni evinä. Batümdan biz gittik. Lafettik, sofra koydular. Bölä çok sıcak karşıladı. Da baaşladı bana 10 şiir. De pek isteerim, bän yaşarkana bir şiirimä türkü yaparsın. Ani senin sesin dä ötsün benim şiirlerimdä. Ama ölä olmadı. Bän çok artistlärlän işlärdim, vakıdım olmadı. Sora da Pötr İvanıç rahmetli oldu. Da ölä kaldı o şiirlär, ama genä dä o bana tetradkasını verdi. Deer, seç 10 şiir, angısını isteersin, bän sana baaşlêêrım. Birisindän beki türkü yapacan. Olmadı. Ama genä dä ölä oldu, ani angı şiirleri bän seçtim, yıllar sora başka artistlär onnardan türkü yaptı. Ani bän duydum, ani ondan var nicä türkü yapmaa. Çünkü herbir şiirdän yok nicä türkü yapmaa. Türkü lääzım, var şiir yazêrlar, ama onun yok refreni. Pripev. O önemli. Türküdä açan refren, ani baalanêr senin dilinä, kulaana, üreenä yapışêr. Bu çok önemli. O zaman o türkü hit olêr. Türkü dä hit kim yapêr? Sesleyici halk. Biz var nicä beenelim, kaliteli yapalım, ama insan, insana yakın gelmedi. Ya da var ölä türkülär, ani bitki saatta onu karar verdin alboma koymaa, o türkü hit oldu. Ama te o türküyä kim taa çok inandın, o türkü patlamadı. Ölä dä olêr. Şindi bakınca, dünnedä, ani çok anılmış var artistlär, angılar 20-25 albom yaptılar, ama sadecä üç-dört türküsünü dünnä biler. Öbürlär sıradan türkülär. Yok nicä herbir türkü hit olsun. Onuştan, ama önemli, açan herbir artistte üç-dört türkü olsun hit, eter. O artık istoriyaya girdi o adam. O türkülär yaşayacek, çünkü onnar artık klasika olêrlar. Eer dooru türkülär. Şindi örnek vereyim, Whitney Houston çoktan öldü. Ama onun türkülär yaşêêr. Herbir ses yarışmasında kullanılêrlar o türkülär. Çünkü o türkülär ürektän yapılmış, kaliteli yapılmış. Orada kaavi ses var, kaavi yorum var. Bunnar çok önemli. En önemli, benim bakışıma görä, herbir artist lääzım ardına bir şılayan iz braksın. Açan biz olmayacez, bizim adımız yaşasın. Beki olacek ölä, ani yıllar geçecek, ama bizim türkülerimizi şansora gençlär çalacek. Başka bir beki formatta. Ama yaşayacek onnar. Çünkü onnar ürektän yapılmış. Da. Hem türkülerin, hem muzıkanın taa bir var rolü, funkţiyası. Te, taman te ne siz şindi sölediniz. O, ani onnar yaşayarak üürederlär insanı. Bir pedagogika rolü. Dooru. Şiir dä gözäl. Açan gözäl bir şiir okuyêrsın, o da gözäl, mayıl olêrsın. Ama açan türküdä gözäl laflar, taa çok deer. O zaman insannar, angılar pek annamêêrlar da gagauzça, gagauzlar. Çünkü sınaştılar rus vakıdında, Sovet Birliindä karışık lafetmää. Da. Onuştan açan burada temiz gagauz dilindä sän çalêrsın türküyü, te o laflar onnara meraklı gelerlär, onnar bulêrlar bir sözlük, da bakêrlar, onun maanası neyä geler. Ya da sorêrlar bir üürediciyä. Da üürenerlär gagauzça. Da üürenerlär. Onuştan yazêr da çok insan, ani te biz sizin türkülerinizdän üüreneriz temiz gagauzça. Da. Pek islää. Te bizä dä hep ölä yazêrlar. Ama var insan deer, aman ne bu gagauz dili, hiç gözäl diil. Yannış bu. Onuştan açan yazêrsın bir türkü, lääzım kullanmaa, dilin gözelliini göstermää. Da te var benim bir türkümdä, ani yazdım orada, ani bin yıldızdan gökyüzündä adını yazacam. Ne kadar gözäl gösterer gagauz dilini. Ani onuştan, sora Petri Moisey dä tutêrım aklımda bir şiirdä. Can telleri, ne kadar, ne gözäl bu. Sadece açan bu lafı işidersin, aklına geler Pötr Moisey. Çünkü o onu kullandı. Sora hep tellärlän metafora. Saçların tellerini suvazlêêrım. Çok var, pek meraklı. Var nicä mi olmasın gözäl? Mongol folk rokunu sesleri. O gösterer insanın iç dünnäsı ne kadar zengin. Da. Çünkü açan tanışêrsın bir insannan, yakışıklı olabilir insan, gözäl olabilir ya da gözäl giiyimli, parası, ama açan onun iç dünnäsı fakir, çekettin lafetmää, sän artık istämeersin o insannan taa öteyä dooru işin olsun. Te muzıkanın var te bu pedagogika rolü, ani o üüreder halk dilini taa, ana dilini taa islää üüreder. O işi siz diil sadece muzıkacı, hem kompozitor, hem artist, ama bunun içindä komplekt olarak hep gider gagauz dilini ilerletmäk, kulturasını, hem taa bir iş. İnsannara yaşamak nasaatlarını vermäk. Te bu ana türküsündä, "Afet, anacıım". İnsannar annadı, ani ilä utanmamaa istemää, anam, bobam afetsin seni. Sora öperim elini, var orada bölä. Ne gözäl bir adetçä gagauzlar ana-boba el öpärmişlär. Şindi artık öpmeer, ama siz bu metafora, bän hemen geler aklıma, nicä Karaçoban filmlerindä bu taa var. Te var 90-cı, 2000-ci yıllarda rus rok grupası Ария vardı, Кипелов orada. «Ангельская пыль», Melek tozu. Te o pek çok gençlär, bän dä var işittiim, ani sesleyeräk bu türküyü annamışlar, ani pek, ani narkotik var nicä öldürsün onnarı, uuraşmamaa onunnan. Ya da kim artık başladı bu diil dooruluu yapmaa, bozmaa kendi yaşamını, braktılar onu. Sesleyeräk türküyü. Demäk, ani fayda oldu. Bakın, ne büük kuvet insanın yaşamasını, var nicä demää, kurtardı. Bu türkü, orada pek gözäl bir türkü, herkez onu biler. Da orada gösterer, nicä o seni, nicä isteer öldürmää seni, te o, bu şeytan hem bu melek tozu aşırı. Dooru söleersiniz. Çünkü insannar, te gençlär, taa çoyu gençlär arêêrlar raatlık yannış erdä. İçki içeräk, narkotik kullanarak, tütün kullanarak, kalyan içeräk. Düşünmeerlär, ne kadar bu zararlı, hem günah ta. Sän ani orada arayacan raatlık, sän yaklaş Allaha, iilik yap, sevindir. Açan sän sevindirecän insanı, senin için dä şafklan dolacek, sän dä onnarlan barabar sevinecän, ani sän faydalı bir şey yaptın. Ani boşuna duumadın bu dünneyä, ani iz brakêrsın ardına. Bu çok önemli, ama gençlär, bän sevinerim, ani bitki yıllarda çok gençlär başladı kliseyä gitmää, meraklanêrlar, okuyêrlar kiyat, var ölä dä, ama taa çoyu baalanêrlar te bu telefonnara. Bakılsa geçecek bu zaman. O da geçecek, elbetki. Biz bakılsa etiştik dibä, da sora diptän atlêêrız geniş yukarı çıkmaa, nicä grafiklär gibi. Ama te sizin muzıkanız hem incä zanaat, o baalı haliz yaşamaklan. O diil virtual yaşamak, o haliz yaşamak. Da o üzerä sesleyeräk, duyarak bu gözellii, insan yavaş-yavaş brakêr o boş işleri bir tarafa. Açan sän ürektän yazêrsın bir türkü, yaşamaktan alınmış tema, o elbetki halka taa yakın olêr. Her insan aklına getirer kendi istoriyasını. Onuştan, demäk, siz üzlärcä bin gagauzların sesiysiniz. Ölä var nicä demää. Sizin türkülerinizi üzlän bin kişi sesleer, ama neçin sesleer? Zerä siz çalêrsınız o işlär için, ne var herbirin canında. Siz, demäk, onu, benim fikirlerimi, duygularıma ses verersiniz. Dooru. Bu... Bän Türkiye devletindä, İstanbulda 12 yıl yaşadım. Afonskiy podvorye var orada, Pantelemonun adına. Da orada klirosta çaldım 12 yıl. Da orada insannar yaklaşardılar bana. Deerdilär, siz, o kadar sizin sesiniz öter, ani verer bizä raatlık, da bizi açêr bizä yol dua etmää Allaha. Çünkü o da bir energiya. O, açan sän o Allahın lafını içindän geçireräk çalêrsın, o etişer insan canına, dürter onu, düşündürer. Da insan çıkêr açan kliseyädän, o düşüner, ani te, naşey o işitti büün, da o savaşêr uje kendi yaşamasında kullanmaa bunu. Da olêr fayda ona da. İnsan artık dooru yoldan gider. Bu önemli. Hem dä orada klisedä bana yaklaştı muzıkantlar da teklif ettilär beni bir restoranda çalmaa. Ama pop muzıka diil. Rus halk muzıkası, çingenä türküleri hem dä romanslar. Bän hiç bu türkülär yoktur çaldıım. Ama dedim, bana meraklı geldi, hadi deneyecez. Biz denedik da gittik o restorana, vardı taa iki grupa. Da üç grupadan lääzımdı bir grupa seçsin. Da bän çaldım hem bitkidä, da açan çaldım bitkidä Robertino Lorettinin repertuarından türkü Вернись, Соренто, rus dilindä. O çok üüsek notalar orada. Bizdä orkestra vardı. Kaç vardı? 12 kişi canlı. O diil nicä sän açan koşêrsın minusovkayı da, fonogrammayı da, o başka. O sän artık bilersin, neredä geçişlär, bilmäm ne. Ama burada muzıkantlar sana bakêr. Erindä var bir bubin. Hey! Sana bakêrlar da ona görä götürerlär. Da biz açan çaldık bu türküyü, bän çaldım bu türküyü dä, bu insannar ayaa kalktı hepsi. İnsan imää gelmiş orayı. Bu çok önemli bir restoran İstanbulda. Çünkü eveldän o restoranda Kemal Atatürk avşam imeeni iyärmiş. Onuştan orada çok anılmış insannar gelärdilär, aktörlar, türlü-türlü türkücülär, aşırı devletlerdän bölä önemli insannar. Merkez bir er bölä. Merkez o Taksimdä, İstanbulda Taksimdä. Biz yaşardık Taksimdä o zaman. Da bän orada 2,5 yıl işledim. Açan biz geldik, biz balkonda çalardık. Balkonda boş, çok masa vardı, ama boş. İnsan yok. Sadece ilk katta. Açan biz çekettik çalmaa, doldu balkon da, bizi yapıştırdılar bir erä. Yani bizä er yoktu. İnsan o kadar çekiler muzıkaya. Muzıkaya çekildi, çünkü daa öncä sadece instrumental vardı. Ama burada orkestra var, türkülär, romanslar çalan insan. Da insannar o kadar meraklı oldu bu işä, ani bizim restoranın saabi bana dedi: "Oolum, sän çok uurlu geldin bizä. Uur getirdin. Sän bak, er yok." Bu önemli. Çünkü açan sän gelersin ii üreklän, dooru fikirlän, ürektän kendi işini yapêrsın, elbetki, sora görersin bu çıkışları. Benim için çok önemli bu, ani bän bölä anılmış, çok önemli bir erdä türkü çaldım. Hem dä bana da faydalı oldu. Çünkü bän daa öncä çalmadım bölä türkülär. Taa kaavi benim sesim oldu. Çünkü romans çalmaa deyni, orada lääzım kuvetli bir ses. Da. Onuştan Türkiyedä bän 17 yıl yaşadım. 15 yıl çaldım. Sora açan benim bobam raametli oldu, bän döndüm kendi memleketimä da kaldım anamnan 2 yıl. Da sora yavaş-yavaş başladım yazmaa türkülär. Ne gözäl bir istoriya. Da te bölä, anam da bana hep deerdi, vardı magnitofon ileri. De, çocuum, bän bilerim pek çok türkülär. İleri düünnerdä benim anam çalardı a kapella. Bu vardı bölä garip türkülär. Da anamın pek gözäl sesiydi. O da klisedä çok yıllar çaldı. Da o hep çalardı, deer, al yaz onnarı, gelecek bir vakıt, beki onnarı sän dä çalacan. Ama bän o zaman eşildim, uçardım. Bana pop muzıka, rock muzıka, bilmäm ne. Bu türkülär o kadar meraklı gelmedi. Hem dä benim hedefimdi Türkiye devletindä bir erä gelmää. Onuştan ilk türkülerim dä türk dilindä çıktı. Ama nicä deerlär, toprak çeker. Genä dä dönä-dönä bän döndüm, burada temel koydum kendi muzıka karierimdä. Pek dä sevinerim, ani benim dä var paycaazım bu kultura ilerlemesindä. Onuştan lääzım sevinmää, ani bölä bir kolaylık var. Gagauz radiosu var, Gagauz televizionu. Saa olsunnar, onnar da çok üüsek uurda tanıdêrlar bizim yaratmalarımızı, çevirerlär bizim türkülerimizi. Taa çok insan işider. İnternet var. Bu çok büük bir fayda getirer insannara. Çünkü bän küçükkän yoktu o kadar çok gagauz dilindä türkü. Da. Ama şindi bän sevinerim, ani yıl-yıldan peydalanêr. Çok eni artistlär, oyun ansamblleri, angılar eni türkülär çıkarêrlar, temsil ederlär Gagauziyayı aşırı devletlerdä. Uşaklar büük, üüsek ödülleri getirerlär, kazanêrlar ses yarışmalarında. Bu çok önemli. Siz dä üüsek ödül getirdiniz 2015-inci yılda. Ha, Türk Vision ses yarışmasında bän pay aldım. Da. Saa olsun Pötr İvanoviç Petkoviç, o beni götürdü o yarışmaya. İlk kerä Gagauziya girdi en ii 10 türkücünün arasına. Türk halkları arasında bu yarışma. Yarışma. Aha. Da sizin türkünüz Top 10 türkülerin arasında. İlk kerä girdi. Çünkü taa öncä başka da yarışmacılar vardı Gagauziyadan, ama finala da çıkamadılar. Onuştan Pötr İvanıç ta bana dedi, sän kısmetli bir insansın. Çünkü talant var, ama lääzım kısmet tä olsun. Da, da, da. Sana Allahtan yardım geler. Demäk ki, ani sän dä kimäsä savaşêrsın islää yapmaa. İnsan ne eker, onu da biçer sonunda. Da. Onuştan, bu da Hristosun lafları. Ne ekecän, onu da biçecän. Şindi bölä zamandaş bir laf var, karma. O da hep o. Ne ekersin, onu toplarsın. Ama yaşamamız her kerä diil sadecä iş, sevinmäk, kazanmak, anılmış olmak. Artistlär dä, talantlı insannar da, herkezin dä olêr zamannar, açan kahır geler, zorluklar, acı zamanı geler. Sizdä dä oldu diil çoktan bölä bir period, açan siz bir avariya düştünüz da sora bolniţada, hastanedaydınız, pek zor durumdaydınız çok zaman. Annadınız, nicä geçiräbildiniz bu periodu? Gerçektän, ne yardım etti sizä, ne oldu? Açan beni araba urdu. Elbetki, bu Eni yıla karşıydı. Benim vardı plannarım, elbetki. Da açan beni urdu araba, bän ayaklarımı duymardım. En kötü bir bölä geldi bana bir fikir, ani bän kalacam sakat. Da sora açan beni bolniţaya aldılar, yavaş-yavaş bän başladım gelmää kendimä. Da şükür, ani bir erimi kırmadım. Büün ayaktayım. Allah beni korudu. Ama o zaman da gücendim. Bän kimseyä bir şey prost yapmêêrım. Neçin bana bu verildi? Neçin bän kazandım bunu? Ama sora yıllar açan geçti, bän annadım, ani bana büük bir faydası oldu bu iştän. Çünkü bän elektän geçirdim çok işleri. Çok işleri annadım. Annadım bu kısacık yaşamanın kıymetini. Gördüm insannarın gerçek üzlerini. Elektän geçirdim, çok insannardan bölä uzaklaştım. Ayırdım o insannarı, angılar gerçek dost. Çünkü açan senin var kahırın, gerçek dost yanında. Sadecä diil barda pivo içmää. Ama açan senin kahırın var, açan senin sana lääzım bir yardım, da te o insan açan yanında, te o gerçek dost. Ama genä dä bana deyni en yakın dost Hristos. Neçinki o her zaman senin yanında. Her zaman senin yanında yok nicä olsun anan, boban ya da dostun, ama Hristos her zaman yanında. O biler, ne lääzım sana. O seni hiçbir zaman satmaz, gücendirmäz. O sadecä yardım eder. O var bir sevgi, Allah var sevgi. Da te o sevgi, o senin ısıdêr canını da, güüdeni dä. Her zaman vakıdında Allah verer sana imää dä, içmää dä, saalık da verer. Ama açan sän kapêrsın yannış yolu, Allah verer kahır da, verer bir problema. Durgutmaa deyni. Ya sän durgun, sän zap et kendini. Düşün, ani sän kapêrsın yannış yolu. Neçin? Çünkü Allah isteer, ani biz kurtulalım. Onun için dä Hristos geldi, ani bizi kurtarmaa deyni. İnsan neçin duudu bu dünneyä? Ani her zaman methetmää, metinnemää Allahı. Çünkü burada biz büün varız, yarın yokuz. İnsannar çoyu yannış düşüner, ani bän 80-90 yaşına da günah yapacam, sora gidecäm, pişman olacam da hepsi mi yaşêêrlar 90 yaşına da? Uşak anasının karnısında da var nicä ölsün. 1 yaşında da var nicä ölsün, 80 dä yaşında. Onuştan ne var nicä büün yapmaa, brakma onu yarına. Bu çok bölä arif bir laf. Ani hepsini lääzım yapmaa vakıdında. Çünkü yaşamak çok kısa. Bän bakêrım, ani var insannar hep tamaklanêrlar zengin olmaa, hep savaşêrlar başkasını çiineräk bir erä gelmää. Ama yannış. Bakêrım, ani birkaç yılda ne kadar çok zengin insannar, biznesmennar gittilär. İnsan çıplak geldi, çıplak da gider. Ne güüdeni dä almêêrsın yanına. Ama Te o ük, ani var, te o çuval. Bu lafı da Bibliyadan İov söleer. Çıplak geldim, çıplak gidecäm. Onuştan te o çuvalcık, ani dolêr orada, günahlan ya da iiliklän, te onnan sän gidecän. Orada da kantara koyulêr da, angısı yukarı çıkacek, angısı aşaa gidecek. Ama insan düşünmeer. Çünkü insanın pek yufka inanı. O kantar aldatmêêr orada. Orada biz unudêrız, biz yapêrız bir yannışlık. Biz unudêrız, ama orada hepsi. Da, orada hepsi kalêr da, bu işlär hepsi etişerlär sora geerdän. Çünkü açan can güüdedän çıkêr, geri dönüş yok. Ne yaptın, onu görecän. Da, umut burada sadece, ani te o kötülüklär afedilsin. Da Hristos halizdän, te o inan lääzım. Onuştan da Hristos bir örnek gösterdi. Ani te o haydut, ani geriliydi kruçaya, ani ona kaldı birkaç minut ölmää deyni. Da o pişmannık duydu da ilk o girdi cennetä. Da, da. Hristosun ardına. Da. Proroklar ya da kim o ayozlar vardı, ona girmedän bu girdi. Allah gösterdi örnek, ani insana veriler şans, ani ölüm adımda da var nicä Allaha dönmää. Da. Ama taa islää beklämemää bitki adımı. Elbetki, diil beklemää. Da. Zerä şalverlärlän Allah da şalver gibi hepsicinä verilmeer sora bölä kolaylık. Da, onuştan te sizin bu zeet hem acı istoriyanız gösterer, ani zeetlerin arasında da var nicä bulmaa raatlık hem uygunnuk canına, varsa inan Hristoslan. Hem dä bu bir rus klassika literaturanın tradiţiyası, Dostoyevskiydän taa başlayan, ani zeetlerdä insan bulêr dooruluu. Zeetlenmedän sän pek istämeersin kaçmaa, halizdän aaramaa, kimsin sän, yaşamanın maanası. Yaşamanın maanasını biz başlêêrız annamaa hem düşünmää onunça, açan zeet geçireriz ya da var ölüm korkusu. Nicä ozaman Dostoyevskiy, açan onnarı çıkarmışlar dışarı. O taa genç adamdı, orada bir grupa vardı, Petraşevtsev, o da onnarlan bilä istärmişlär padişaha karşı gitmää, bir zagovor yapmaa da, onu da hep kapana kapadılar da, ölüm kararı. Te смертная казнь, onu da lääzımdı öldürsünnär da, te o yazêr sora te «İdiot» romanında var te bu laflar, knäz Mışkin söleer, ani te o sayıkladı, ani te 10 minuttan sora aşaa-yukarı te beni lääzım assınnar. Da te o, demäk, yaşamaa kaldı 10 minut. Da te onun sırası gelecek. Da te 10 minut ona gelmiş pek çok vakıt. O kadar çok vakıt, 10 minutum taa var da, o düşünmüş. Şindi bän birkaç minut dostlarımlan burada söleyecäm onnara birkaç laf, onnarı kuvetlendirmää. Sora bän 2 minut bakacam tabiata, güneşä, gökä. Sora bän 2 minut düşünecäm kendi canım için, dua edecäm. Da bu vakıt o kadar adan çok ona gelmiş. 10 minut taa kaldı yaşamaa. Yaşamak ölä gözäl. Kocaman 10 minut var. Da bütün yaşaması te bu 10 minuta sıkılmış da o diiştirmiş fikirini. Da sora padişah, ama bu bir ölä bir sţenaydı. Ani sora padişah yollêêr kendi kişisinä bir yazıylan, ani padişah sizi afeder. Demäk, biriciini asmadılar, ne onu, ne dostlarını. Pek korkuttular demää. Afeder da verer sizä katorgaya, oraya kapana gitmää yıllarca, da sora artık döndü normal yaşamaya. Da te bu bir baaşış, bir eni şans yaşamaya gibi oldu, bir büük adım, ani adam düşünsün, başlasın Allah için düşünmää, yazmaa, talantını kullanmaa üz-üzä diil, üşenip tä biler, ani var talant. Ama ölä da birdän te bölä bir eni duumak onda oldu. Da te bu zeetlerin yardımınnan o bir eni adım yaptı. Allaha da yaşamasında da, da te sizdä dä bir şey te bölä yakın bir şey olmuş, bir eni duumak. Da, sevgili siiredicilär, şindi biz Valentin Ormancıylan, gagauz artistinnän, türkü yazannan hem çalıcıylan lafederiz da, Valentin paylaştı Nicä o yaşamasında acı hem zeet hem zorluk geçirdi. Da nicä bu zorluklardan o çıktı hem ne çıkışlar yaptı. Da biz taa hazırlanarak bu podkasta düşünärdik. Bu iş için lafetmää mi, osa lafetmemää mi? Da geldik çıkışa. Ani herkezi yaşamakta zeetlener. Olêr ölä zamannar, açan zor. Da beki bu istoriyadan sora kimäsaydı bu da olacek bir yardım, bir fayda. Da bir fayda, bir fayda bundan. Şindi bakın, açan pandemiya başımıza geldi. İnsannar, elbetki, korktular, çünkü bütün dünneyi kapattılar evlerä. Da. Ama bir taraftan da fayda oldu çoyu insannara. Ne fayda? Çünkü insannar büük şehirlerdä, büük kasabalarda hep orayı kaçêrlar, buri kaçêrlar. Evä gelerlär, yorulmuş, bir kino siiretmiş ya da duş yapmış, hadi emek edi, uyumaa. O görmeer, naşey olêr dolayda. Ama burada vakıt vardı. Durgundu. Vardı bölä bir çok, bän dä güldüm, ani deer, 25 yıl karımnan yaşêêrız, ama esap almadım, ani onda burada bir beyin var. Şindi gördüm. Kovidin yardımından. Onuştan çoyu insannar da kim, ani bu pandemiya zamanında incä zanaatlan insannar, angılar uuraşêrlar, onnar da çok faydalı şiirlär, türkülär yazdılar. Çok insannar kendinä ders aldı yaşamaktan, açıldı gözleri. Çünkü açan sän hep kaçêrsın saaya-sola, senin vakıdın yok, ani oturmaa da düşünmää. Dooru mu yapêrsın, yannış mı yapêrsın? Ama burada çok vakıt vardı. O da Allahtan verilmiş. Allah verer hepsicii te bu problemaları, ani insan oturup da düşünsün. Dooru mu bän yapêrım, yannış mı yapêrım? Çünkü insan düşünmeer, ne yarın olacek. O büün yapêr, naşey isteer, düşünmeer, günah mı, diil günah mı, beki bän kimäsä zarar yaptım ya da kimisä aalattım, gücendirdim. Onuştan lääzım düşünmää bunu. Birisi gücendirdin sän bir insanı, git dä istä ondan, afet beni, bän yanıldım. O zaman yarın öbür gün sana başka bir kapu açılacek. Da. Allah yardım edecek sana. Ama açan sän kimäsä hasetliktän savaşêrsın, köstek koymaa, çok görmektän. Bunnar çok yannış işlär. Uzaa gitmeyecän. Uzaa gitmeyecän. Onuştan var kritika da, var, deyni bän artist, var kritika, dooru kritika. Ani bir akıllı, bir arif adam gördü, ani te burada sän lafta ya da notada bir şey, yannışlık yaptın, o sana savaşêr doortmaa deyni, ani sana deyni fayda olsun. Ama var insan hasetliktän, ani senin üreeni kırmaa, o çok görer dä, görer, ani sän başarılıysın, ama savaşêr seni bozmaa senin işini. Acıtmaa, bozmaa işini. Onuştan çok dikkatlı lääzım bu kritikaları görmää. Te siz anılmış artistsiniz. Sizi pek çoyu bilerlär gagauz dünnesi, türk dünnesindä dä. Zor mu olmaa anılmış? Sizä dooru söleyim, bän hiç düşünmedim bunu, ani bän anılmışım ya da bän te nicä vardım ileri, hep ölä. Valentin, şindi ölä. Şakacıyım, insannarlan selam vererim, selamını alêrım, oturêrız, var insannar, çoyu korkêrlar yaklaşmaa, portret çıkarmaa. Sanêrlar, ani bän şindi üfkelenecäm ya da bölä bir hartsamı gösterecäm ya da ne bileyim. Ama sora açan taa yakından üürenerlär, onnar görerlär, ne kadar sän cana yakın insansın, sıcakkannıysın. Da başka türlü artık düşünerlär. Çünkü yok nicä biz her zaman gülär üzlü olalım. Da. Problemam var. Bän çok yıllar baktım anamı. Paralizovat etti onu. Sora Altsgeymer hastalıına yakalandı. Onuştan çok zor bir dönemdi bana deyni, ama bu beni çok taa kaavi yaptı. Şindi artık açan karşılaşêrım bän nesoy bir problemaylan, ileri bän panika yapardım. Şindi bana o problema diil. Bu da Allahtan veriler, ani basamak, basamak taa yukarı kalkêrsın, taa arif olêrsın, taa başka türlü bakêrsın bu yaşamaya. Neçin verer Allah bunu? Ani gelecek ölä bir vakıt, te insan, angısı düşecek te bu duruma, seni Allah yollayacek onun evinä, ani sän ona yardımcı olasın. Bu da bir missiya. Siz beenersiniz mi anılmış olmaa? Siz insan Bän taa çok bakêrım buna nicä işimä. Eer benim işim başarılı oldu, benim türkülerim insan sever, fayda getirer, bän buna sevinerim. Ama bän, dooru söleyim, bän sokakta gideyim, bän unudêrım, ani bän artistim. İnsan bana seläm verer, bän düşünerim, kim bu, neredän beni tanıyêr? Taa öncä dä annattım, ani Rejans barında, neredä Atatürk emek ermiş eveldän, orada insannar ayakta bana şamarlan düvärdi. Ama bän oradan çıktım, o kapudan, bän unudêrım. Başka bir dalgaya geçerim. Yaşamêêrım bundan. Çünkü alçak boyluysunuz. Aşaa boylu, bölä gagauzça deerlär. Скромный, смирённый. Alçak boylu, dooru mu laf? Ölä. Çünkü açan sän bundan yaşêêrsın, bunca deerlär звёздная болезнь. Geler vakıt, inişlär, çıkışlar var herbir insanda. Açan te o inişlär olêr, o zaman sän bölä hasta gibi duyêrsın kendini. Kim içkiyä verer kendini, kim başka işlerä verer. Da insan yavaş-yavaş tukurlanêr, te çukur içinä. Çukur içinä. Ama açan sän ona bakêrsın nicä bir iş, benim hedefim o işi, ne kadar benim elimdän geler, kaliteli yapmaa onu, ürektän yapmaa, da insanın üreenä yapışsın bu türkü. Ani fayda getirsin. Çünkü çok boş-boş türkülär var. Var ölä türkülär, ani şindi sesleersin, gençlär sesleer, çok süümeklär var. Bunnar kirleder uşakların fikirini. Bunnar sadece zarar getirer. Ama bu da anasının, bobasının var kabaatı. Lääzım bakmaa, uşak ne seyreder, ne sesleer, kiminnän dostluk eder. Bu çok önemli. Diil lääzım uşaan üstünä bölä habanmaa, ama bölä alttan almaa, sevgiylän. Sevgiylän yardım. O zaman olêr fayda da, te uşak ürkmeer. Ama annêêr, ani mamusu savaşêr ona deyni islää. Bu önemli. Her zaman lääzım savaşmaa uşaa baalamaa kendinä. Da o açan duyêr sıcaklıı, o zaman te nicä açan aaçlar, çiçeklär, bir güneş çıkêr, yaamur yaadı, güneş çıktı, onnar şennenerlär. Da. İnsan da ölä, açan sän bir yalpak insannan lafedersin, akıllı bir insannan lafedersin da ondan faydalı bir şey üürenersin, sän onu kullanêrsın kendi yaşamanda. O sana bir sevinmelik verer, raatlık verer. Onuştan açan bölä insannar peydalanêr bizim yaşamamızda, biz lääzım o insannarın paasını bilelim. Onnar Allahtan bizä baaşış. Bän pek sevinerim hem her zaman şükür ederim hem dua ederim tü insannar için, kim bana yardım etti. Para tarafından, moral tarafından. Çünkü o insannar Allahtan verilmiş bana. Sän şindi çık sokaa, sana 10 ley kimsey vermez. Ama benim türkülerimi üzdän 99-u o sponsor paralar. Çünkü onnar bana inanarak bu parayı verdilär. Çünkü bilerlär, ani bän savaşêrım ürektän yapmaa, bän dä savaşêrım utandırtmamaa onnarı, gözäl, kaliteli bir iş yapmaa, ani o türkülär yaşasın, ani onnar sevilsin halk tarafından da, beki dä başka artistlerä dä örnek olacek, onnarın da havezi olacek savaşmaa, ani onnar da kendi işini göstersin. Demäk, siz türküleri yapêrsınız taa çoyunu diil devlet parasından, ama пожертвование, sponsorlar, nicä demää, donatı şindi gençlär söleer. Ne gözäl. Te bizim kanalımızda hep ölä пожертвованиеларlan, insannarın yardımınnan. Elbetki, çünkü şindi bir türkü yazmaa deyni, hadi bän lafları muzıkaya kurêrım, ama onun var muzıka tertibi mi? Onun var ses koyması, studiyada çalışması. Onnar hepsi para eder. Bän işleerim kultura evindä, Çadır kasabasında. Ama benim pek az, benim az para alêrım orada. O parayı nereyi girecän sän? Gazı mı ödeyecän, sveti mi ödeyecän, ilaç parası mı alacan, bir şey mi kendinä alacan? O paraylan sän o türküleri yapamazsın. Onuştan lääzım bir yardım. Şindi bir konsertä seni teklif ederlär, maksimum 1500 ley sana öderlär. 1500 ley kaç konsert bän lääzım çalayım da bän bir türkü üzä çıkarayım. pandemiyadan öncä hep sponsorlar yardımcı oldular. Ama sora... Saa olsunnar. Saa olsunnar. Bän her zaman... Bizim siiredicilerimiz dä, kim isteer, biz sizin e-mailinizi yazacez hep opisaniyada, videonun altında. Kim sever sizin türkülerinizi, baalansın sizinnän dä, yakışarsa yardım etsin. Saa olsun o insannar, kim artık yardım ederlär, hem yardım ettilär Valentin Ormancıya, hem bizim kanalımıza da, ileri dooru gitsin, hem yaşasın. Benim vardı bir türküm, bän yazdım, "Yalvarêrım sana". O bir tölä pop-rock stilindä. O türküyü aldılar çevirmää deyni, 40 gün çevirdilär onu Hit FM Kişinöv kasabasında. Da o türküyü işitti bir sponsor adam. Gagauzça. Gagauzça. Demäk, Kişinöv radiosunda. Orada. Da sora, ondan sora bütün beni Kişinöva gagauzça türkü çalardı. Da. Aha. Da bän yolladım kendi türkülerimi. Onnar ayırdılar türküyü türk dilindä, ilk benim türkümü, "Senin adın Yaamur". Anladım. Bu da türkü hazırdı şansora, ama bän taa onu vermedim radioya. Da sora bölä bana bir fikir geldi, ya bän onu da yollayım. Bakayım, onnar ne düşüneceklär. Çünkü eni türkü. Da açan yolladım, onnar deerlär, bilmeeriz gagauzça, ne sän çalêrsın, ama bu türkü bizi pek dürttü. Onuştan bu türküyü biz alêrız rotaţiyaya. Melodiyanın energiyası, muzıkanın. Çünkü muzıkanın dili yok. Da. Biz Sovet Birliindä Modern Talking, C.C. Catch, bilmäm ne, bilmäm ne, Lambada, bilmäm ne vardı, türlü-türlü türkülär. Annamardık, ne çalêr. Ama mayıl olêrsın o adamın sesinä, o muzıkaya. O muzıkanın energiyası seni dürter. Onuştan muzıkanın dili yok. Da, da. Bän pek inanêrım, ani gelecek ölä vakıt. Bän dua ederim Allaha, ani gelsin ölä vakıt, ani bän yazayım gagauz dilindä ölä bir türkü, ani dünnä seslesin o türküyü. Despacito gibi türkü, örnek vereyim, ya da başka bir türkü gibi. Ani bizim gagauz halkımız, biz azız, ama biz girgin, kuvetli bir halkız. Yavaş-yavaş bizi işiderlär, görerlär. Bizim sportsmennär kazanêrlar üüsek ödülleri. Artistlerimiz ses yarışmalarında kazanêrlar üüsek ödülleri. Bu çok önemli. Çünkü gagauzları yıl-yıldan taa çok devlet üürener, ani biz varız. Onuştan bän dua edeyim, ani Allah... Kaldı dilimiz taa diri kalsın da. Elbetki. Onuştan bän dua edeyim, ani bän yazayım ölä bir türkü, ani dünnedä tanınsın da bizim gagauz türkümüzü çevirsinnär başka dillerä dä, çalsınnar da. Örnek olsun, ingiliz dilindä açan çalêrlar, da sora onu çalêrlar kazakçada, başka dillerdä. Ama Allah izin verirsä. Allahtan varsa izin, olacek. Neçin deerlär, ani eer Hristos sana bir kapu açtı, o kapuyu kimsey kapatamaz. Bän her zaman açan dua edeyim, deerim, Allahım, eer bän lääzım te o konţertä gideyim, beni teklif edeceklär oraya. Eer beni teklif etmedilär, o zaman bän diil lääzım orada olayım. Açan sän bölä, bän dedim taa ileri, ani Hristos benim en ii dostum. Onuştan bän onunnan paylaşêrım, onunnan lafedeyim duada. Ani olsun senin istediin, diil benim. Da. Çünkü Allahın istedii, o en dooru. Onuştan her zaman bän duaylan kendi türkülerimi yazdım. Belki dä onun için dä onnar yaşêêrlar büünä kadar da, insannara da yakın gelerlär bu türkülär. Da. Saa olunuz, Valentin. Pek meraklı hem interes lafettik. Sizin türküleriniz yardım eder gagauz dili yaşasın. Bana kalsa, taa çok ne kadar sözlüklär hem kiyatlar, onnar da lääzımnı, ama te ölä insannar, nicä siz, yaşamak verer, herbir uurda insannar sevsinnär onu. Zerä türkü sevän taa çok ne kadar şiir sevän. Türkü o bölä taa çok insana deer ne kadar literatura demäk. Da bu pek, pek meraklı, saa olasınız. En sonda bitireräk, biz sizä bir küçük baaşışımız var. Resim. Tezdä Kolada yortusu olacek. Hristosun duuması yortusu da biz düşündük, sizä baaşlayalım bu resimciyi. Ne görersiniz burada? Bu diil mi, ani Egipetä açan giderlär? Açan kaçtılar Egipetä. İosif. Bana kalsa, bu taa Hristos duumadan. Zerä biz görmeeriz uşaa. Ama bu da o Bän ölä gördüm, ani açan kaçtılar Egipetä. Bundan sora onnar, zerä bu küçücük bir kasabacık, Vifleem gibi. Bu, onnar giderlär Vifleemä, diil oradan. Dönüş Egipettän sora. A, Egipettän sora geeri dönerlär. A, o zaman Hristos görünmeer Mariyanın elindä. Beki saklı da. Ama bu te, bir iş var taa. Yıldız. Bu yıldız söleer, ani bu, Hristos duumadan onnar Vifleemä geeri döner. Da, zerä var yıldız da. Açan, o gecä açan o duudu, yıldız peydalandı. Demäk te o, onnar gelerlär oraya. Bu Kolada gecesi. Kolada gecesi. Bän bir kerä gittiydim bir manastıra. Da orada tanıştıydım bir insannan da annadêrım, ani biz gecä gidärdik slujbaya, açan Hristos duuması o gün. Da hep peydalanardı göktä bir büük yıldız. Kocaman bir yıldız. Bän o insana annadardım. Biz o zaman Murom kasabasındaydık. Da paromnan geçärdik öbür tarafa. Hava bulutluydu. O insan da ilk adımnarı yapardı Allaha. Bän çok işlär annattım ona da. Ona çok meraklı geldi. Bän açan annattım, ani biz açan gideriz gecä kliseyä, bu yıldız peydalanêr göktä. Çok büük bir yıldız. O da telä inandı. Ama telä deer, acaba dooru mu? Şüpeylän. Hava da bulutlu. Bän dä kendi bölä fikirimdä dua ettim. Deerim, Allahım, göster ona da onun inanı kaavileşsin. Da inanmayacaksınız, bulutlar bölä açıldı. Öncä ay peydalandı, sora da kocaman bir yıldız. Da te o insan o kadar şaştı, da o kadar onun inanı kaavileşti, ani o da pek çok insan sora getirdi Allaha. Bu çok önemli. Bän bunu her zaman aklımda tutêrım, çünkü bu gerçektän büük bir olay oldu. Gözäl, meraklı, meraklı. Tak vot, te bu resimcik yıldızlan, Vifleem kasabasından, neredä Hristos duudu. İosif, Mariya, eşecik. Bu kar yok burada, zerä İzraildä kar kışın yok ya da pek siirek beki. Orada taa sıcak erlär. Getirsin aklınıza bu zamanı studiyamızda hem dä bu büük yortuyu, sevinmeli, bütün dünneyä sevinmeli, nicä meleklär çalardılar. Ani bütün dünneyä uygunnuk, zerä insannara oldu bir büük baaşış Allahtan, Hristosun duuması. Allah insan oldu bizim aramızda yaşamaa deyni, örnek vermää deyni. O bizä yakın oldu. Büük, kaavi, bitkisiz, zamansız, çeketmesiz Allah oldu yakın, insan güüdesinä girdi. Bu bir minuniye, bu şaşılacek da bu yapêr hristiannıı ölä bir inanı, ölä bir religiya yapêr. Ani Allah bizä yakın. Diil uzak, ama yakın. Te nicä siz birkaç kerä büün sölediniz. Bir dost gibi. Ani o dost, en yakın. O pek, Hristos. Pek, pek meraklı. Hristos en büük dostumuz. Ölä lääzım olsun. Çünkü biz yalnız geleriz bu dünneyä, yalnız da gideriz. Ama gideriz nereyi? Allaha. Da. Öbür dünnedä yok sensilelik. Orada kim kazandı cenneti, onnar ayoz gibi olêr orada. Orada yok adam kaarı. Yok adam kaarı. Zaman da yok. Zaman da yok. Bän telä vardır düşündüüm, ani. Ama orada var muzıka, Valentin. Orada var muzıka. Apokalipsis kiyadında, Otkroveniyada, Bibliyada yazılı, ani insannar... Hem dä diveç dua var. Da, diveç dua. Hem o muzıka gibi onnar çalêrlar. Allaha metinnik, Allaha, Allahın kuzusuna, Hristosa. Orada var muzıka da. Bana kalsa, orada sizä olacek iş. Bän isteerim taa bir şey annatmaa. Bän gençkän te bölä taa eşildim. Da yannış işlär yapardım. Günaha girärdim. Da bir kerä düşümdä gördüm bän sansın bir düş. Da sansın bölä bir boran geçti da işiderim, kimsä inneer. Da bän hep giderim, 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 bölä şansora karannık olêr. Da açan görerim, Hristosu gererlär da kakêrlar enselär ellerinä. Da baarêr acıdan. Da bän te o korkudan uyandım. Da o kadar bu beni bölä, bilmeerim, derindän dürttü beni. Da sora bän razgeldim bir erdä, ani yazılı, açan biz yapêrız te bölä büük günahları, biz hendän gereriz Hristozu, da hep o zeetleri ona geçirderiz. Apostol Pavel bunnarı yazêr Evangeliyada. Onuştan te o düş benim yaşamamı diiştirdi. Bän annadım, bän pişmannık duydum. O gündän bu günä kadar bän hep savaşêrım dooru yoldan gitmää. Açan da var bölä bir kolaylık, savaşêrım başka insannarın da gözünü açmaa. Çünkü bän dä gençkän kimsä bana gözümü açtı, kimsä bana yardım etti. Bän dä lääzım. Çünkü Allah sora soracek, bän sana bir kolaylık verdim. Sän o insana var nicäydi yardım edäsin. Ama sän geçtin dä bakmadın bölä. Te şindi örnek vereyim, hepsicii başlêêr fikirdän. İi fikir verer sana ayoz, öbürü dä kim verer? Şeytan. Kuyruklu. Kuyruklu. Şindi örnek vereyim, sän gidersin işä, geç kalêrsın. Bakêrsın, bir babucuk geçer yolu. Torbacıylan zavallı, zavallı, sana geler fikir. Yardım et ona. Geçir onu öbür tarafa. Öbürü dä, sän şindi onu geçirersin, geç kalacan işä. Sana baaraceklar ya da kovaceklar iştän. Şindi sän karar verersin. Ama eer sän arif insansın, sän seçersin, sana ayoz fikir verer. Da. Sän yardım ettin o babucaa. O babucuk ne deer? Saa ol, çocuum, Allah seni korusun. Sana dileer türlü-türlü bölä faydalı, ürektän işlär. Da sän açan gidersin işä, senin müdürün hiç sana bişey demeer. Öfkelenmeer. Ama deer sana, ani, Valentin, sän dün yaptın te bu iş çok başarılı. Saa ol, sana premiya. Bu Allahtan. Ani genä gelersin ona, nicä ne ekersin, onu biçersin. Onuştan bu çok önemli. Ama insan taa çok düşüner te bu tarafı. Ani öbürü ona söleer, ani sän şindi ona yardım edecän, sän geç kalacan, bölä-bölä olacek. Te geçer başka çocuk, o yardım etsin. Onuştan hepsicii başlêêr bundan. Açan sana geler mi ii fikir? O geler ayozdan. Onu lääm yapmaa, onu lääm seçmää. Ozaman hepsi olêr islää. Saa olun, Valentin, gelmeniz için. Hem üreenizi açtıınız için şükür ederiz. Halizdän açık lafettik türlü temalara. Hem dä büün biz işittik, ani Valentinin var bir büük istedii, da ver Allah ölä dä olsun, ani yazsın bir hit, bir gagauz türküsü, angısı olacek bütün dünnenin hiti, da o türkü aşırı gagauzları bileceklär bütün dünnedä. Ne ii bir istemäk da, dua edip tä, isteyip tä, işleyip tä, herşey olacek. Vakıdında, vakıdında aslıya çıkêr. Aslıya çıkêr. Saa olunuz podkastımıza geldiiniz için. Yaklaşan Kolada günnerinnän kutlêêrız sizi. Ko bu zamannar, bu aftalar olsunnar dolu şenniklän, raatlıklan hem uygunnuklan. Bän dä dileerim hepsini, kim bizi siireder, bu yortular ko insanın üreenä raatlık versin, insan düşünsün da gelän yıla savaşsın diiştirmää kendini da dooru yoldan gitsin. Da ozaman o insana olacek fayda hem canına, hem dä öbür dünnedä dä ona olacek fayda. Çünkü biz ne yapêrız, onu da sora göreriz. Hem dä sizin kanalınızda isteerim, ani yaşasın sizin kanalınız. Çünkü faydalı bir iş yapêrsınız. Hem dä en önemli, ani gagauz dilindä gösterersiniz kendi sevginizi ana dilinizä, yaşêêr gagauz ruhu. Hem dä bu programa gerçektän gençleri dä çeker gagauz dilinä. Da bän sayêrım, ani öteyä dooru da sizin programanız yaşayacek. Çok meraklı konuklar gelecek sizä. Da örnek olacek başka gençlerä dä. Ani başka temalara beki podkastlar yapaceklar, ama gagauz dilindä olsun. Bän sevinerim, ani şindi okullarda gagauz dili var, gagauz dersleri var. Bizim zamanımızda yoktu ölä. Ama şindi var da bän ölä, o kadar sevinerim, açan göstererlär, ani yaslada ya da okullarda uşaklar çalêr gagauz dilindä ya da şiir okuyêr. Hem dä o kadar temiz gagauz dilindä okuyêrlar. Bu gösterer, ani var bölä bir umut, ani bizim adetlerimiz, bizim dilimiz hep yaşayacek. Hem dä bizim halkımızı yıl-yıldan taa çok insan aşırı devletlerdä üürenecek. Ani biz varız. Yaşasın Gagauziya, yaşasın sizin kanalınız. Sizä dä Allah versin saalık. Ötää dooru üüsek uurda götürün kendi işinizi. Saa olun. Kalın saalıcaklan. Saa olun.